Chinram Au Aw thazaang in pe in rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 3, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Lente khuakiang ah do awknak sosang peh, ralbawi pakhat telin ralhrang panga an thi bet. Paletwa ṭhansonak ding hrang AA in lamzin an cehsak. Tayawati peng Khamaya 35 Battalion gate camp cu mipi ralkap pawl in an sim, ralhrang panga thi in meithal zun hnih le ralthuam thilri an laksak. Kali thawnginn ihsin thawngtla 11 an suak. AA in ralkilnak camp an la timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Lente khuakiang ah do awknak sosang peh, ralbawi pakhat telin ralhrang panga an thi bet. Chin ramkulh Falam peng Lente khuakiang ah hmunram nawr ih lut ralhrang pawl cu mani December ni 2 zinglam nazi 4 hrawng ihsin Chin ralkap ṭangrual pawl in an umnak ah an va kap sal ih ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin ralhrang panga rori a hmun rori ah an thi, tiah ralhmai nawr thuthang hram in a sim. Uibula ihsin Falam khuapi hon pantu hmunram nawr ralhrang pawl cu tuizing ah khan an umnak hmun Lente khuakiang ah kan va kap sal. Kap hnih kah awknak sungah ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an tam. Ralbawi pakhat telin ralhrang mithi ruak panga kan sar bet. Tuvekin ralkap commission lam thi le hriamtuar an tam tuk ruangah ralkap commission pawl in raldonak vanzam nasa tukin an hmang ih mipi pawl in pehzom in thlaza in camsak hram uh. Atu khalah kap hnih kah awknak a sosang tuk lai, tiah ralhmai nawr thuthang hram cun a sim. Cuvek thotho in tini December ni 1 khalah Uibula khuapi ihsin Falam khuapi hon pantu hmunram nawr ralhrang pawl cu ṭanhmun an khuarnak Falam peng Lente khuakiang ah Chin ralkap ṭangrual pawl in luhcil in an va kap zo ih ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an tam. Cuih tlunah Chin ralkap ṭangrual pawl in ralhrang mithi ruak paruk khal an sar zo, tiah ralhmai nawr thuthang hram hnenin thei a si. Cun Taingen ihsin Falam lam hon pantu ralhrang pawl khal Varung an thleng zo ih Chinland Council ralkap ṭangrual pawl in pehzom in an rak kham rero ruangah nitin deuhthaw in do awknak a sosang. Cuih do awknak pawl khalah ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an tam ih Chinland Council ralkap ṭangrual lam khalah mithi an um ve, tiah thei a si. Varung ih thleng zo ralhrang pawl cu lo sung khalah an lut ih raltlan pawl in harsatnak nasa tuk an ton phah, tiah thuthang hram cun a sim. Paletwa ṭhansonak ding hrang AA in lamzin an cehsak. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng sung khuate ṭhansonak, harhdamnak, zatlang nun, sumdawnnak hrang thupi zetmi khuakhat le khuakhat lamzin pehtlaih awknak ding ULA AA in lamzin thar an cehsak thu tualsungmi pawl in an sim. Paletwa peng Kaletchawng sungih khua pawl cu leipar zin ih an pehtlaih awk theinak dingah ULA AA in khuakhat le khuakhat pehtlaihnak ding lamzin pawl cu 2025 October thla ihsin lamzin an cek thok ih India ram Mizoram pawl thawn pehtlaih aw thei ding tiangin zin an cehmi a si. Paletwa peng Kuanṭung khuami pakhat in Kaletchawng sungah October thla ihsin AA tawlrelnak thawn lamzin an cek. Tu ah hin feh ngaingai thei hrih lo nain tui thla ihsi cun feh an siang thlang ding tiin an rel. Kannih Kaletchawng cu furpi lawngah lawng thawn khual kan tlawng thei. Ṭha lo um ve lo tikah pehtlaih awknak harsa tuk. Tuvekin lamzin in cehsak ruangah tualsung pehtlaih awknak hrang tampi a ṭangkai ding, kan ṭhathnempi ding, tiah a sim. Tui an ceh laimi lamzin cu Paletwa peng Seppiping khua ihsin Mizoram, Zorampur tiang a thleng ding ih India Rakhine sumdawnnak hrang khalah tampi kan ṭhathnempi ding. Tui Kaletchawng sung lamzin an cehmi hi India Rakhine sumdawnnak hrang thupi zetmi a si ruangah thilri tolhnak hrang khalah a rang sinsin ding, tiah Rakhine sumdawng mi pakhat cun a sim. Kaletchawng ihsin Mizoram tiang pehtlaihtu ding lamzinpi cu ULA lam ih an tuahmi a si. Himi lamzin ihsin Lawngtlai peng tiang thleng thei ding tiin kan thei. Himi lamzin ihsin sum kan dawng thei asile tui lawng thawn kan feh hnakin kan rang sawn ding, tiah Rakhine sumdawng mi pakhat in a sim. Paletwa peng sungah hin Arakan Army, AA pawl hleiah Mara Territorial Council, MTC, MDF khal in Mizoram Saiha pengkomh kiang ih Para khua ihsin Paletwa peng feh thei dingin lamzin an cehmi a um thotho. Rakhine ramkulh sung khuapi lak do awknak an fehpi hnu India Rakhine sumdawnnak lawng tualsungmi pawl in an ring ih cumi ruangah Paletwa peng khal sumdawnnak hrangih hmun laili bikmi ah a hung cang. Curuangah AA khal in lamzin pehtlaih awknak ṭha sinsin ding ih an tuahmi a si. Tayawati peng Khamaya 35 Battalion Gate camp cu mipi ralkap pawl in an sim. Ralhrang panga thi in meithal zun hnih le ralthuam thilri an laksak. Paku ramṭhen Tayawati peng ralkap commission pawl ih Khamaya 35 Battalion Gate cu mipi ralkap pawl in va do ih an ursaknak ah ralhrang panga an thi. Doawknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin meithal zun hnih le ralthuam thilri ṭhenkhat an laksak thu Tayawati pengkom Battalion 3802 Company 2 ṭuanvo neitu sirsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung November ni 30 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngah Paku ramṭhen Tayawati pengkom Lik U Kung lamzin, Madong, Tayet Kung, Pidawta, Ciaudun khualam fehnak lamzin ṭek ih Khamaya 35 Battalion ralhrang gate an va domi a si. Doawknak an ṭheh hnuah ralhrang gate khal mipi ralkap pawl in an ursak ta. Tayawati pengkom mipi ralkap ṭuanvo neitu ih a rel dan ahcun, kanmah in ralhrang gate ursak in kan thianfai ṭheh ding. Tutiang ahcun gate ah an tausal hrih lo. Ralhrang pawl in hrilawknak an tuah tum ruangah mipi pawl khal ralhrang pawl thawn hla aw thei bik in rak um uh ti ka sim duh, tiah a sim. Himi ralhrang check gate an laknak ah ralhrang pawl hnen ihsin kabai meithal zun khat, MA1 meithal zun khat, 5.56 cerek 150 le mobile phone pahnih an laksak. Doawknak sungah mipi ralkap lam ihsin Tayawati pengkom Battalion 3802 Company 2, Tayawati pengkom Pakapha Suidanmi le Leparan peng Pakapha pawl ih an dokhawmmi a si thu thei a si. Kali thawnginn ihsin thawngtla 11 an suak. Sakai ramṭhen Kali thawnginn ihsin ramkhel thawngtla minung 11 cu December ni 1 sun ah an suah zalen bet, tiah thei a si. An suah zalenmi pawl cu ramkhel thawngtla nunau pahnih le mipa pakua an si, tiah naivaitu pawl in an sim. Mizan ah minung 11 an suah zalen bet. Ralkap Commission cun zalennak kan pekmi an si an ti nain suah ni nai tuk zo a thlate lawng a tangmi pawl an si. Section 52A thawn an kaihmi pawl an si ih kum rei thawngtla ding pawl an tel lo, tiah naivaimi pakhat cun a sim. Tini sun December ni 1 ni ih zalennak an pekmi pawl ah rampum huap thawnginn 11 ihsin ramkhel thawngtla minung 268 an suak, tiah PPNM in thu an suah. Ralkap Commission pawl in zalennak an pekmi pawl cu Tayawati thawnginn ihsin ramkhel thawngtla minung 83, Dai-U thawnginn ihsin minung 50, Manli Ubu thawnginn ihsin minung 42, Minchian thawnginn ihsin minung 24, Tawai thawnginn ihsin minung 13, Kali thawnginn ihsin minung 11, Tayet thawnginn le Pi thawnginn ihsin minung pariat, Yametin thawnginn ihsin minung pathum le Makui thawnginn ihsin minung pahnih an si. Kan dung November ni 27 khalah khan ralkap commission pawl in section 505A thawn an kai ih thawng an thlakmi minung 3000 lenglo an suah zalen zo ih thubuai nei lai minung 5000 pawl khal an hrilawknak lemhrang vote thlatu dingin an suah zalen zo. Hi ṭum ahcun Kali thawnginn ihsin ramkhel thawngtla minung panga lawng an rak suak. AA in ralkilnak kem an la. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng ih Taichawngse le Minpin Rida kem kiltu ralkilnak kem pawl cu tini sun ah khan AA in an sim ih an laksak ngah thei, tiah thuthang hram in a sim. Ralkap commission ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Taichawngse kiangkap ih ralkilnak kem thupi zet pawl cu AA in December ni 1 ah khan beipi thlak in an sim ih kem ṭhenkhat an laksak ngah thei. Ralthuam hriamhrei khal ṭhenkhat an long ngah. Ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk ih lusam mang loin dung an sip thluh. Ralkap commission pawl cun ralthuampi le drone pawl nasa tukin an rak hmang. Cuvek thotho in Minpin khua ih Rida kem kiangkap ih umhmun khua ralkilnak kem pawl khal December ni 1 ah an la ngah thei. Doawknak hi cu a kiangkap ah a um rero lai. Ralhrang lam an tuar na tuk zo tiin thuthang hram cun a sim. Kan dung khalah Kyaukphyu peng Taichawng le Minpin khua ih umhmun khua ralhrang kem pawl ah ralhrin ra petu hmunram nor ralhrang pawl cu AA pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang tampi an thi. Taichawng le Minpin khua ah hin ralhrang pawl le AA pawl karlak November thla ihsin nasa zetin kah-awknak a suak. Ralhrang lam in drone, vanzam le raldonak lawng pawl thawn raldo an bawm aw ih AA pawl beipi an thlak ciamco ruangah AA lam in dung an sip sungnak hmun pawl ra nor sal an si. Cutin AA pawl in bawhthup phun, ralthuampi le sniper pawl in an kap ih ralhmai an rak nor sal ruangah nasa zetin do awknak a suak. Kyaukphyu do awknak ih an sun tuk ruangah ralkap commission pawl in Division 11 ihsin ralhrang 500 hrawng lawng in an rak kuat, tiah CDM Captain Zin Zaw in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.